ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯉꯥꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 2ꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3ꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯧꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯕꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯏꯇꯣ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯣꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯄ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯣꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯍꯜꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯍꯦ꯫ ꯃꯆꯥ 3ꯁꯤꯅ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯕ, ꯃꯧ 3ꯁꯤꯅꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ, ꯋꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯅꯗꯦ, ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯝ 3ꯗ ꯃꯕꯨꯡ 3ꯗ ꯀꯦꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯍꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯠꯂꯩꯍꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯒꯗꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯠꯂꯗꯤ, ꯕꯤꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯃꯆꯩ ꯑꯃꯇ ꯄꯤꯔꯧꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡꯒꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯄꯣꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ, ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯕꯥꯕꯅ ꯄꯣꯔꯣꯡꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯣꯔꯣꯡꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯄꯥꯕ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕ, ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃꯅ, ꯕꯥꯕꯥ ꯐꯤꯗꯥꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯔꯨꯝꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯣꯠ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯧꯀꯣ ꯄꯥꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯇꯣꯅ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯝꯈꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯤꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ, ꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯛꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯇꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯔꯣ? ꯃꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅꯗ ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥ꯫ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗꯒ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ? ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯄꯪꯄꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯃꯤꯡꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯊꯤꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯒꯜꯂꯤꯕ, ꯏꯁꯧꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯦꯜꯂꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯩꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕꯪꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯏꯕꯪ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯗꯦ ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ,
मादी नुपीगा साक्साननी बहारदी ममाना बमता हौदबनी अदुना इसु nganu सानिंग न देहरिसिनी ओंथोकपु वानिदा नोइगी nganu लोइद्रने याम लोइद खुरा अदुदी हातलगा साउरोदना मीगी ngai लेरनो इ सिसु अमसान पानीने होय खुरा लेमना साबना हावे हेलनि सुम हाइबनिदा अदु खुरा इनाउदो हलकनिदा हलक्ट्रदी नुपी मयमदा लेरंगनी अदुदी खुरा ऐसले हय ngai खोने कनाई नुपी कदाई दैनोने कोई थी थियो खुरा आई nganu थोंगो थेंगी या सकता सिरे नुमिदांग थेंजिलकलबा फावबा इतोगी मसानपा इनाउदो युमदा हलकलमदी अदुना इतोगा मागी नुपीगदु पाखतपना लोइरे इबोहलगी मसा ममोंगनासु इनाउबु थीबा याबा हंगलमी फना थेंजिलकलबा कांदा माइबंगदु इतोगी युमदा कना चेले इतोगी नुपीना कनानो थोंगालमना संगलकलिबा नुपासिना अखोई इना ओइरजाला असिदी माइबंग नत्रने मादी करिगी अखोइदा लाइजाला हय माइबंग नंबु अखोई इनाउगी पाउ पुरैरने होय खुरा पाउ नुंगाइबम तंबिगेना चेलेनी करी पाउनो नंगी मोंगदो अखोई इनाउदो नुपी चेले काइना हाइरक्तोइरने हा हय अदुदी नुपीदो कनानो काइदगिनो कनागी युमदा थैरिनो नते नुपीदो मसक फजब्रा हाइवानी इबोहलना माइबंगी पाउसे करिनो हाना अमुता तागिसिनी तो हायुनी बुंगो करी पाउनो नंगना हराउना तमगे लाइसिबो खुराई बोहल अखोइगी मरुप इनाउदो चेंग्रे हयेंग हाइदोकपा लाक्लनी अदुगी पाउसे तमनिंगमंदना चेलेनी करिनोने नंगना हारिबदुबो इनाउबु चेंग्रे हयेंग हाइदोकपा लाक्लनी हारिबसिबो इतोगी नुपीना मसिबो सोनोगा सुब्रो असेंगमनि खुरा इनाउदो चेंग्रे अदुना हयेंग युक्तो खुरा होय फैजों कैगा सेतुना ngairaga leibiro itona hey maibang nang ngasai nganglibdu karino ha ai isa do nupani haiba nang khangjibro karino kurana khangsok sawrisibo aidi paunu ngaiba puraga lakpiraga ibohalna ibungo kura wa haigita nupi sen bhaibasi nupana nupi senabani nupina nupa senade aduna haidokpasu nupa mayumgi mina nupi mayumda satnai nupi mayumgi mina nupa mayumda haidokpa satnadene aduna nang purakliba paudo mayek sengna tam akhoi mayamsi pakhatpaga wabaga tumpham ma khangdadana leiramlibanine kura aina haribu wado asengbani adubu ai amka phajana hairake aigi marup inaudo asengbadi nupido mana chelakadabani abuda soirab haibadi inauna nupido kaya pamdaba jani nupidunadi inause yamna pamjaba oibu adugi nupiduna sauduna nganu saminaba loiraga inaudo nupiduna pharaga singlaga pukhiba oiramale haujikpudi kaisu waningaibudi oidrena hai nupidugi mata amagi mayumda inaudo thairaga thamliba male duga nupiduna senaduna leirina su hai pause inauna tumina yum yongnaba na hairakpani asengbu waribu sini khura ibohalna karinone nupina su nupa sena ren tawrisibo ito nangbu kari khaligi nasa nupaduna masana yadradi hayeng nongandringaida phadok nahubuna phatro maibangna aidi sitokani se hana khanglabani inause nupiga saksanaba yam pameba aikhoisu khara puramlabadi mangasi nupina pharise pharam loibasi adoi bungo maibang nupidubu kari ming kauge kari lamdakino khangbra nangbo khangdedi kaino namong nupi oidugi maming sakhi to bi kaubani lamna khuno macha hari bukul adudagini indomsa nupido masakadine chakrajani asengro maibang nangna haribudubo moi mamana mamong nupi masak phajabi pamsidi buko pamtadi kaino isa mathantani ni moi mapa kurai bohalna masakidi araibani afaba taxi ga sileibi yumba loi haibi mane maku luna tawbi mawa ma puroiba ningba madugumado oirambo isano lairabi mungi nupi oirabasu kaide itogi nupina karigi pharoidoino noigi mawa homaksu loina pharisini aduna aikhoigidi mawa makhaktanina adum pharani
ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯪ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯖꯒꯦ? ꯐꯖꯅ ꯐꯖꯩꯕ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ. ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯛꯄꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯗꯤ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯕ. ꯃꯥꯏꯕꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯔ ꯚꯥꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯣꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯅ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯇꯣꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯐꯪꯖꯕꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯊꯥ 3 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯧꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯅꯝꯕ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ. ꯑꯣ, ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ. ꯃꯃꯥ, ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ. ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯋꯥꯅꯒ ꯋꯥꯕꯅꯦ. ꯆꯥꯛꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯧꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯕꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯔ ꯐꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ. ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯃꯨꯠꯈꯤꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ. ꯋꯥꯒ ꯋꯥꯕꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯅꯒ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨ ꯃꯧꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ? ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗꯦ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯎꯀꯥꯕꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯟꯗꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯍꯧꯏ. ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯍꯧꯏꯅꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ. ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏꯒ ꯀꯕꯣꯛꯀ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ. ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯨꯅꯦ. ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯣꯡꯉꯣꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ. ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ. ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯣꯡ. ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕꯅꯣ? ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏꯒ ꯀꯕꯣꯛꯀꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦꯍꯦ? ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯥ. ꯃꯧꯗꯤ? ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗꯕ? ꯇꯥꯏ ꯄꯥꯕ. ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯅꯨꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏꯗꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯄꯥꯕ. ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯉ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯐꯣꯏ ꯂꯐꯥꯡꯗꯨꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯇꯨꯁꯨ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯍꯧꯏ ꯃꯥ. ꯃꯧ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩ ꯕꯨꯗꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯃꯥꯅꯔ ꯑꯩꯅꯔ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯃꯧꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ. ꯃꯧꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯄꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯒꯦꯗꯅ. ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ. ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ. ꯅꯥꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯅꯦꯍꯦ? ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅꯆꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ. ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯪꯉꯤꯔꯅꯦꯍꯦ. ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯄꯥ.
Inauna, Ima, Langanuba, Masangam the Bagi, Nasaidagi, Ainamaku Milago, Tumalibani. Mama, Jack to Tongur Sano. Me Masangam Jadi, Laura. Hoi hoi, Lapoi Lapanga, Mabu, Moyanina, Luina Sai, Kabu Kuidum, Asabu to Siauraga, Nabuna Mandenia. Chaki Tombina. Imana Zahirido, Aitaramoina Kaliro. Ye, Amutara Galeraminia. Chaki Tombia, Imadi, Jamnasum Haibanina. Inauna, Ikui Masidi, Namon Bisa, Kashunetabudo, Amushawali. Ibunga, Imadi, Lapoyam Sabasia, Booklinkat Panina, Aduda, Sum Haibanine. Adudima, Isu, Linkaloidro. Lapoido, Jagan a Saribani, Saksu, Tongluna Tongjiba. I will see that Mina in a laira. No shutong Buyaina, Javadi, Equiga Manine. Saki Tombia, Imasu, Jaktum, Madam Yauri, Napasu, Adam Tongi, Inausadum Matongi, Imon Wairam Su, Imana Dumlushili City, Imon Matantana, Tabak Loinet Awan Brania. Oh, Iman Haishinadi, Asa, Tabak Sukto the Bagiwanine. Hoina Tabaku, Sukto the Baga, Japmanine. Mapasina. Imong nabi wan mayadi dana luna tawmundana asidi kainom tawrian tadrona imasina murum solisa aingona sayri oiramni imana murum solaga namong nabi de sayrido karigino ima karino ne ngasi sibo yarese mi mangdi kai ko imania cha amukta thongnaba tawge iru hana lujarukige ha karin sangbu thongsige aibo imasa Murum Solaga Muktograban, Panang, Maisa, Mabuk Manunda, Engona say you when you have how got low, Imasing our hibernate. Imana, Murumuru, the Solaga, Sacrisigari. Karini Kesidia. Imadi, Karin Sangtong Sigena, some sons of an Nebua. Idona, Noibu, you know, never give among the Ikaizeta. Maudu Temune, me among the Ikaine. Hoi Papa. Karino, Hoi Papa. Pahabadi, Imanda Temro. I know the Temut and Harisa. Hina is so langby, I no langby Tahaliro. Hayo Babada, Imada Temon. Baba, Imado on the Temuba. We had ye, Imana Landmane, Imania, Murumurunga, that's one Zara Reco. Ikai Creda, Ibolgi Mungi, missing a lawyer Taram Laniba. Ikai Creda. Aduga, Ayi San Passina, Masita Rimato Sina, Karimato None. Mamana sak thom dun loirabasu saki tombi ka masanu pagadu sak sabi yauramde aduga numidangi sakna saki tombi na chakna na thongduna magi ka da sak pusilaga inawga dang saraga tumkhirame sumana nungtigi torokpadagi itona masanu pa inawga saki tombi ga na pamlibadu karino khangduna moi anidu tongana pijarami adubu itoga magi nupi ganadi kura ibolgi mamangda ikaiduna haidoklamde yamna nushinaba saduna adumak leirami Ibuhalna. Ito, ang tangay kunhi. Karino, handak marakti. Karino ma, itaw-taw ita. Isa ka nungay tabro. Hoy, handak marakti. Isa si, inung-nungay ti. Ado kari leire. Biri yawri bra, basayam ta piram mo na, hay gitaw bunine. Maru, nang se, nasana mausing ka. Nungay niti leibu, biri mapula mapaw ba, leire ka takpo ngamdabra kangdihi. Ado may ngondagi niraga tay. Biri dudi ay isu mapula mayawrida. Ado da nangondagi lauraga takpasina hen nungay tawbanida. Ay nangondagi biri masay simulawbagi namada. Wari miku amatang warabasu wari sana basina. Ibanigi matam sana tinirakbagi marup oybagi nushibagi marito. Mangdabra hayna kalinito. Mi temba wangang mo di haykraba. Ado marup ito. Nang si handak marakti kainom di tawtawi ko. Nabuksu sumpatsilaktabra karinam itawtawri. Karino na ibol nang naharibdo po. Aibu pukyam na patrabrane. Nang nabiri piyoso adum piri. Wari sasiso adum sari. Duga pukpate na harisibo. Uy ne, sina wa amani ne. Nati, handak marak namong pina insanga matatilaktrisibo. Noibu insanga matatongdrapo. Jagakta adum sara bremi. Adugi oire, atay na te damaro. Handak hibam kara soktana. Hinsang kahawna amta sadab sida ikaidana tilaktrabani.
호렌디 틸럭게 호렌디 인상 하우부 통도로 아두가 이또나부 피범소이 하리시부 타자바야 부와라네 항크르다 이볼나기 와세 아도 아이상럭게 모이 맘마도 아이가이두나 소이를 내는마니 호이니 무시 거이나마이 똑똑이니 마세 누미당 여럭바가 사키 톰비나 개인 상통이 떠리시대 모록소 아무것도 레이테 그라 이볼 호이데기 개개노 크라 러루게다 사키 톰비시나 꼴라마 빠르가 라이시부 까리 틸레이브 자노네 나사 아이나 이도다 락나루부다기 인상 틸레이 자라네 소이든 오이름 따레 그라 이시 호이 레이키브로 레이브니 싹 통도이 떠런거니 낭나 보레이두부 까리노네 개인 포럭디 그라 아이디 러브라이니 하 까리 러게 하리노네 낭보 tummy dum sangkrene masigi mausisu miyeng na yengama isumsumri ise chak thonglabo mau ahalna sakhi tombia nangoire lao phamlu lao aisu chak thongi tawramini adu nangbu sumlairo natraga kai legi ichi hoigi thongba yaba kai ken chang legi khita loge numidangi thongningai amata leitremi mairel ga khongjung ga legi nangna saning ba malauku mairel si laukrage adoi chia morok ti leibro laye tu adu di yari du dagine nangna wokadabudo law hoi chi sina karino nga yai bani chia sisukra lauki ki yabro lawo kai daurage kompak sidi piktale ne se adoi chia isidi kari sang thongge tawramino iron bamaga champut amaga nga ma tawgi tawrambani yam hawni che hore loiraga thilaki chaw hoi che ado moidi amata udi kai kai ne leikradi ai hoi bi amadi phi saramgani mau yai ma do masa khra ngamdi mau atombi budi nasaidagi imung wairam loisinbagi waram lanina aina pothan khri aduna amata leitrini ichi yai masa khara toina atum nagan mali koiche hoi mana khara masa sonbani nagali hoi che mana khara sonba mali aduna madi thabak ya yaudabani na nungai jaramgani aisu nasira khangni thabak yaudanaba adudi che ai mu chelage bemasa nungai jaramgani thabak kam da suhandramina masa su noire yengba yam nungai re kusu kumensu yam phase manama humsidi nongambadagi numita phawba tabak subadagi kusu kumenga amta thoktre yam phai nana mahumsi mawahalna masini ngambu wasina ba bemana ina masaki tombi gi wasidi kaino matawina saki tombi na toina sum ibolgi yumda laklaga mau homduda khonjel yam thot nauna kakak thin masum hauraklammi tha amani di ibolgi mau homdu kaishu tawramdi adubu tha ahungi matungdadi Saki tombina mau ahaldana wa ama yaimadana ama adombidana wa ama wahaisin baduna mau humdu mabuk phanada bahuraklami bemadi manama humdu gi oirekli be phibam duda mathana tomina phisa sabana traga masigi manakta heyek chatpa tawrami asisu amuk Saki tombi ibuhalgi yumda laklami ise kanam leite zat mau yaimana Saki tombi Silao kay lauge haino nangna ise gauri dubo thong kita piyona laini adu ise yai hoidi chak thonglabro thongji aina thongi tawramani aduda ngasidi ne kok yamna ngawraktana thongma ngamdo manche adugi kada sangaba ado nang tum launi dai jak sangda lehobani adum laururo hoi ichi yai ise su pothauro isangamdabani na ado ise yai di tongan chabu bu yarida isi aina naraga mayamgi thabak tawbada aidi yengba ngamdeba maduda amu isi aidi tumda wamu ngangnaribani do isi aina pukphabagini haribani ko adudi isi ai tum laurage ko hoi aina singnari siga Saki to min haramni siga yam chanarida aibu tongana charasirane tongana chabana parani horen mai tena tabak halakpaga ai hairage thumdubu sida leire kar yamna laukigi muro kangari gadi sida leire kopli sina karino as
Sidi ngareni ne moidi unthokna hauna sarida matumum ta saki ge hauyi amaga umlaga thokhragi natraga tengkotsa atum pukra sirane yumda gyan tan sarubna pai adudi pisina khumjilaga thokhragi khura ibol sina kaida salui sano thongalomdagi yang wan hanji laisina khura kaida saluino yang waba mali asi bhangu salubani saklamandana halaklabani nangbu sumla amiro thongkita lawge la ambani ado khura hoidi chakamda thongou jiba malida khuragi isan pibiem adusu leibu ude kari nune harisibo numina ayorsibo thaba sinaramlani aduna thengli oirini isa nupidudi masigi manakta sakani haramani aduna chatlamani oh madi singlene adudi adu khura saksanga puksai sahuide khura thaba waboira khangdi adu khura sak yamna lamnadi ai oina pubiragi purakanu da yani nang wanabani kaiginone saksanga puksai sahu harisibo aduga sumoina sak thengbudi amukta su yaujibani imausa taribro noibo chak amata thongdabra ne ipadi chakla man yadri hai mau ahalna baba nasidi mau yamna thongadabani mabu thongdriba zalo thongdriba malini madi nasaidagi kaidau leiri zalo yaima tabrisina kaurise kaubroi che nang sak thongdrabo iche ai kok ngakhlaktana thongdri atomida thongon haikibani ma thongdraba zalo nangi koksa ngausu ngaugan kreya oiba adusu yumda leira kandada napamna satpa koiba satpadadi nongmata kok ngawi haide isi naininglisya kaino aingonda kaisu hainingde atombi nang sak thongdrabo kaubroi che nang sak thongdrabo mau yaimana atombi aibu nangonda ngasai chakra thongbiyun hairambado thongdrabo thongde deche koliksu aina pheng saksu aina thong sidi yaroida aina mo thomi orasu chahidi noi ani dagi aina halamgani aduna yarni matagumna pakon paksida sibada tawbirakaduda kari wangang sangang nuni ngasi aigi mo homsi tawrisibo mau yaimana nangonda kanana pakon paksida siragene atombe aina ko ngawbaduda baba laglaga chaklamanina khara thomiyuna haiba khakdani nangna ngamloi hairadi ai isa phana ngamdrasu aina dum thonglamni kaino adumaina haidu sorokpudi adum thongtomu yadro nasai isi saki tombiga wari sanabadi kan noki daine aduga atudadi ko ngawdabra aibo ngasai kaidu nokliba tombi mau ahalna yare noyani gi wado kaningtre chakana thongduno sasa thonguro mau ani duna isi gi wadi taningbani mau atombina aidi thongoi saninglaga saw saningdraga to adu yoradi nawamta lawdi karukanu ko ingonda mau halna miyam usitine moyani se fuda ba yaroi dawri atombi sana phuge amasidi nagan binina kona phura basu yai ibo halna hai mau hal ngai kho ibane ngarangin sangduga sajiktuga sarge ko noi khanaganu ko mi mangdi ikai jai ngasidi noi loina pothajaro ipa oina sakto thonglage mau halna babasu saninglaga saw saninglaga to ngasidi moyani se pudanri to oi hey atombi kariba nangosiki do nangum soinang nangsu miusitabana ayo khangrana ainane noini phugin khaleisa kuirabani ha mangduna phaba saba atuga tungdana aigi maramda phata wari sabi nang khangrana mau ahalna ayoima ai sire sidi nang ai thabirabani onthokna nakreda karino ana hause aingona thomaiba potuba yai masidi nagan banina aina ngamni atomi phuba ngamdrasu yai masidi phuge yaima mau yaima thongsiangone nang naingonda ngi su yamna usitri sikarigino ha nang ayo ai sire ayo baba ai kan biyo noibo kaidawunarege ne ngarangni ngarel dusu leiramjene mau yaimana khangrana noina isoli nagalena usitaba yaba lawni ai phuru lawba
ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯟꯊꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ 이보हꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯃꯧꯍꯜ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯥꯅ ꯐꯨꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ 이보हꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯟꯅꯔꯛꯏ 이보हꯜ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯄꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯒ ꯁꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯄꯥꯕ ꯍꯩ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯩ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯅꯦ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯅꯤꯅꯦ ꯑꯍꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏꯗ ꯃꯧ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯇꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅꯗꯤ ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯍꯦ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯋꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦꯕ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄ ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯒꯥ ꯌꯩꯕꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ 이붕어 너마시부 그만 쏘이노 봐봐 이마세 이마야이가 이마동은 불행이 아시행말니 마마 아시행만 났다디 파기로 너의 홈디 얌 누시는 다이네 누시는 bag이 그다음에 또 아이고나 따리바 제이파 마얌시 mau ahaltuna masanupa ahaltuda pauktamlami somdasu mau yaimana magi nupada seran turan wa mayam tamsilami aduga mau atombisu magi nupada wahina tamsinduna kapsinarami aibu atombini angang ni haigana pakot pagsida sibiba yadragana phuge haiba sisu isielna ai phurina tongam khaira ibani aina gidana thongda pana thajilaga phamung kasinchida kaya wana kina lole asengbrane nang nari buaduba noi hombu yam nushin daine nushinera gabu phugena thongna makadro ngasina su hanmanate moyanina ai phugi tawrisi mau yaimana tayai tongana sarsida aina toina nagan basida moi ani na ise lana khallab mal thabuk suningdadana nasinari bani haina ngasidi isedo ai phunina tawi aina isani se kaadu pusilaga thonglen sinduna lodhobagi pharibani asengbore nupi noi humdi nungda sukhanade yam nushina daine yam thasadragana nasa nupi sida hang ibema namana harisibo asengrane hoi baba ada imana ne thongak na bachaituna hey yare atuda wado nangsu lepo karino ne onthokna thajakhijeta nangdine aina haibu ase sukta thajaganabani haujisu nasanupi ani suri haibasi phauba thajadaba amu yawra ibaduni mayamba ahna yaima atomba noyani mapanda ukto tholo hai mau yaimana phudi kokthai oiramgani thokanu ko ki pangphudu phubu yaponti layodo mau atombina tasaugi se phugena kawi oiramni ai yam ki karigi ki ai lerisidi sidi dum leramuko tabro noyani bo atomba ga yaimagana tai tasau kahegi tasau saksu tholamtre thabak surubagi wabana suloi lao
ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤꯁꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯛꯀꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯒꯥꯏꯋꯥ ꯀꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯏꯇꯣꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏꯋꯥ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯕꯩ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯇꯣꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏꯋꯥ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯇꯣꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯎꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯇꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯕꯤꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯕꯤꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯒꯦ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯔꯨꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦꯀꯣ ꯏꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯣꯏꯗꯕꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕꯒ ꯐꯣꯏꯅꯗꯣꯏꯒ ꯁꯤꯛꯅꯗꯣꯏꯒ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯀꯛ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯅ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯂꯨ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯔꯣꯟ ꯁꯦꯡꯉꯣꯏꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯗꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧꯗꯅꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯉꯥꯔꯦꯟ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯊꯥꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯀꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯇꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯧꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯁꯣꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯅꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯇꯣ ꯍꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯝꯂꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯐꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯒ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯀꯧꯅꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯥ 3 ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯒ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ
ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ. ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯣ? ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯍꯜ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯇꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯧ ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤ. ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯏꯅꯦ. ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯟꯕꯅ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯁꯨꯔꯝꯃꯣꯏ, ꯅꯝꯊꯤꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯏꯇꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯛꯍꯟ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤꯅ ꯀꯥꯝꯕꯗ ꯁꯤꯗꯣꯔꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯑꯩꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤꯌꯦ, ꯀꯥꯝꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯍꯣꯔꯅꯤꯃꯦ. ꯍꯩ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯤ. ꯎꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ. ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯒꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯟꯅꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯣꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯧꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦ. ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯥꯟꯊꯔꯣ. ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯌꯥꯅꯤ. ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ. ꯑꯩ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ. ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯣꯍꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯅ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯎꯅꯍꯦ. ꯏꯄꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦꯕ ꯄꯥꯕ. ꯄꯥꯜꯂꯣꯅꯦ ꯄꯥꯕ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ. ꯄꯥꯜꯂꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯖꯈꯤꯅꯕ. ꯀꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ? ꯏꯇꯣꯅ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ. ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ. ꯁꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯃꯨꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯣ ꯄꯥꯕ? ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ. ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯒ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯆꯥꯔꯣ. ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯁꯣꯗꯅ. ꯅꯃꯥꯅꯅꯦ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯖꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯄꯥꯕ. ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯄꯥꯕ. ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯅꯤ. ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯗꯅ ꯕꯨꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯈꯤꯗ. ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯉꯥ ꯃꯔꯨ ꯌꯨꯅꯤ, ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯈꯩ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯃꯤꯕꯗꯨꯗꯤ? ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯦ ꯄꯥꯕ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯊꯝꯃꯨ. ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯎ. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯇꯨꯗꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯕ. ꯅꯪꯅ ꯅꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯈꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ. ꯏꯇꯣꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯃꯔꯛꯇꯅ ꯁꯥꯀꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯜꯂꯤ. ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯇꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯥꯎꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯏꯅꯥꯎꯅ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯅ? ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯏꯃꯥ.
Ima kaptida. Haye napagai kana sikraba. Isana ima baba haina. Kawu phangdan lehokadabado sum khaliraga ima sia kapning la inine. Karino nang na haribu wadu hamama. Aikhoi ni sikrabasu imau sakhi tombi mama ga mapaga di hinglidana. Hoine moi leiko adudi aikhoi sirasu yareda. Karino ima ga pabona haribu asingdu. Ima ga pabuga siba yari aigidi ima pabona tana kanam leiti. Sakhi tombi leidudi. Ima baba sakhi tombi do yam fatabane. Manani nasi wahaliba ima ga pabaga lapthokna libasi. Mama nasa nupasi gyan khara tar kumali hai. Adumai na hainu ne imau nupida madi nang tapta gai puraga warakpa yabani ne. Imau nupida phuba yate ko luna to. Manane aikoi da natana ibol gi imung dusu loina khabai sadana thugaira male ne. Adusu ai khangini baba khanglabasu aise ima sakhi tom yek ubaga kim to bungam de ne. Mit usilaga ne amtang thina phuradi phanida. Imo phuba yare ko aigidi imo matani. Aisu nama he ubada adumanya tawba yaramlibani. Ado aina nongmadi nama si phudabani. Wala ngangdamini pamphudi ta phubini phuboloiraga wari saba. Adudagi nama ga igase kayam nusinare. Asengura baba adudi phudaba taidana. Baba ima ai namong nupiki manakta sangluke. Horendi tongana saba yaroi puna sagadabani. Aibu popiba asuk nungsikraba ima ipa sibu masaiga nakna una lapnahanba. Solaba ima ipa machaina konduna senagada matamsida tongana pizabiba. Kaniduna nang asidi. Hey bungo kanaganuko nungsinan hararo lemina. Aikhoi ni hingdana kayam koi ni hingneki. Moi mapa mamai gi phaneksya matik mayai leiko. Leitadi gari adunabu ima hainaribani. Malem sida ima haibadagi hinba amata leiponte ne. Inauna magi kada sangkibaga sakhi tombidu mathanta wari sadu leirame. Kunaga mana wari saribase mathantani ne. Karinwan hari wasina. Haha aina migi mung thugairaga asuk yam harauribasibu karigino. Tawbudi imagi masani dana. Aigi masu aikoi pabagi masimanau ni pando khabai khara sadana loine thugairamlaga pabsi puraga la ine hainarini. Aduna hausik phawba aikoi magi ming panbada khudugi yumsingdo thong lolaga lotna yairibani. Aduna isu imagi iti adum yawba tabani. Yawni ngasidna. Hausik aina apangba inawse pharaga laisili. Aduga aswanba mama pase tongana thoklauno pijathoi. Sidagi hendana ibu hagi mau humsu aina macet tana thugaire. Masana pibi amadasu kidana yumda tum halaktre. Aduga masana pa humdudi adum nungsineni sukat khatnadeni. Adubu kayam kuina nungsinaraga leiba ngamari yingi. Natraga amada badana pisilaga ayoina kok leisinbini ko. Sidi nupi natena hingsabi kosai binine. Pabadagi lisay laurugida. Matay manawse makwal mawa ita tadida. Sakhi tombina amu kukrazala. Baba pawi lisay marudo ang tapiro. Sida layribo nangbu kaidawge harino ne. Hingsabi waraki. Imawda puganuko aikoi gidi imawdo makaktani. Baba nupidi samrak tibay. Imay padi amana loire. Amuk mangkibada mapungpo kudingda amuk hana panggadabnate. Imagi bungo nangdi sakhi tombigi ngama tongkai loina thanami amuk puko nehe. Ma hogdungda pijathoko. Aigi nupagi makhol malida. Nang halabo. Halene nang da halagene. Oi ma ai sire. Ayo ma karino nang bungaurabo. Ayo. Kari maranggi pureino sono suba nupa nangbo. Makhol tari mama. Kalagi pelida pupu kangbrado. Oi ma ai sire. Karino ba pudu purisibo. Maramdudi hayome. Ayo ma. Nangbu huyang ngawba nang sidakprane. Chimbaldadi tharakadudana. Nang yumsida laiba yare. Nang nek lakpudagi ima ipa kainare. Migi mungsu nangna khabai khara sadana loina thugaidana.
ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯤꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯪꯗꯤ ꯄꯪꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯪꯌꯥꯗ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯒꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ 이봉아 ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯤꯆꯩꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯧꯅꯦ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ 이나우나 ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯂꯤꯆꯩꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯇꯔꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯐꯨꯅꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ 이나우 ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯕ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒ 이나우도 ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯗꯥꯒꯤꯁꯦ ꯏꯇꯣꯅ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯟꯅ ꯐꯨꯕꯗꯧꯅ ꯐꯨꯏꯗꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯥ ꯁꯟꯅ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯨꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯌꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯣꯏꯕ ꯅꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯌꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯧ ꯇꯜꯂꯤ ꯊꯥꯡꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯩꯃ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ 이나우도 ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯦ 이몽ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯪꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ 이마 ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ 이몽ꯗꯅ ꯍꯦꯔꯤꯁꯦ 이마ꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ 이마 ꯂꯥꯛꯑꯦ 이나우 ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩ 이나우 ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯅ 이마ꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯌꯣ 이나우 ꯍꯩꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯌꯣ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯍꯩꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯞꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯜꯂꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯁꯤꯜꯀ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 이도기 누피나 그이더리 비나 사키야 낭나 갑라가 세토레이두나 에이부 수푸르바 나트로 노이 칸이잖아 노이 누가 아이는 얘가 부르고 뭐이두나 그라이잖아 그래 이도나 세크레네 낭 실망리니 이보하나 이도 까림 칼루 아이나 그게 미싱 부두 락라보니 모이나 이거 굴드 락나가 헥다 파우사부야 본데 비나 사키나 모이 쿨시디 잣 아마니네 mayamna khalido soire aigi ichanupi anaba hangba lakpani imagi sakhi tombi lao yumda salasi as aidi nabani yadrela aisu yauna hekta puriyemi adubu aina lemdi tharoi inauna se pukhron sanupi se ai satpa ngamloi ai satloi ai la ima nang chakro imana na sarat akpiba phaba pautak mantra singdo sidi nasad hanjilaga loina pat ima nang chakro ai hausikti imagi matau tamlaroi senglabo nangbo imana lai kansida lawada chararasi nupabu mataro mayam ma lei ima ai laklaroi aine afaba mau afaba nupi mo oina ne amu hinglaga yenglage ima nang chakro inau nang lewi yar nama lai kansida chakro dakso ai lantre ai bo tandi tanthok biganu itona 이봉어 사키 tombido 아묵땅디 yengi시 마탕다가 마기 하이나비도 헥 떨어클라버디네 마콩라마 콧라마 헥다 투덱라시 비나 사키나 하두디 이마 할라게고 비나 사키 거기 미암도 기버다기 시엔키라미 아두가 아묵 하나수 라키지 누미시다기 사키 tombi수 갸인 크르크르 따락 파우락라미 아두나 마사 크라 파락바가 이보할기 юм다 satuna mamau na piya humda lale haina khurumlami ibohaldasu khurumlami mau humdusu aseng masum makhanglakpadagi kaungnaraduna mau humdu amu kaungna ngangna batawraklami bemasu
ibohalna lauraga yumda hausikti leirami ibohalna ito kaidano nangnam chalibudubo wari sakhisidana kari warino saside adudi biri masai bana pirogdana ngasidi ai yarakte aduna nangnoina biri sei pitak putare adusu yaina ito sese mapam swaida hekta phamnasi ito ga ibohalga du biri masai amum singduna wari nugaina saduna thongalda phamlammi sakhi tombina baba chak loire chak jar chilao itona sak loire haiba karin sang thongi ni imong nupi baba na pamjaba panga thangsingga irole ukabi su ayai basu yawe baba aduga thabi samputsu lao baba chak thangdoklaga thamlabani adudi buhal wari si hayemuk sanarasi ai chak hanam ta saru khiki sangi ado noina madi sak saurabro itogi nupina ho sadriye nang yaudana karamba kanda ithanna charamba yaro keibo lao sarsi ibohalna itose mamang nupina he kyan tabudagi nokpa mu phangjaridana adudi aisu imung sanglaga potharurage asam nauzikti sakhi tombi yamna gyan tare thabain khangsu yamna kalli aduna itoga magi nupigana sakhi tombi bu yamluna tawbirami ibohalsu amuk hanagumna mamu ahumdu nushina muk leirami aduna ibohalsu peladuna yam nungaina masa mamu ahmadi masusinga nungaina muk pankhirami